iseenda natukene. Ma olen klassi juhataja ja meid on hästi vähe, sest et nii palju on praegu haigeid kahjuks. Aga meie laulame teile ühe Eesti väga vinge jazz-gitarri vana Tiit Pauluse kirjutatud, viis on Tiit Pauluse kirjutatud, sõnad on Hando Runnel ja see on Konnate kodu. Ma natuke räägin, miks me selle valisin. Mina valisin. Ja meil ongi tegelikult sellel aastal niimoodi, et nagu Björn ütles targalt sõnad ükskord mulle, et no meil ei ole ju sel aastal valikuid. Sellepärast, et klassijuhataja lihtsalt sunnib absoluutselt igale poole minema, igalt poolt osa võtma. Sest et päris ausal, mulle jäid väga meelde ühe meie õhtujuhi sõnad seal sellelt suurelt luuleõhtult. Et öeldi, et 12. Klassis peab kindlasti kõik asjad ära proovida. Ja mina arvan, et põhikoolis tuleb ka kõik asjad ära proovida. Et nii, mis ei saa, et ah, ei siia. Ja. Ja. Et, aga see Konnate kodu on sellepärast, et nemad on küll Anni tibud, ehk siis minu tibud tegelikult. Aga noh, kui me sinna tibu koorekihi alla vaatame, siis on sellised täiksed konnakesed. Et Kristoffer keerab see korra teile, et meil on klassi särgid ka. Ja selle kohta ma tahtsin lihtsalt öelda, et Keiro on meie suurepärase logo autor. Ongi kujutatud tibu konna, ehk siis on üks ikka väike armas konnak, kes on endale tõmmanud selga tibu kostüümi. Eks ta välja astudki minu tibu, aga siis on väike. Kunnake. Et ja selline, et nii üsi mina näen raamata ühte klassi. Ja me tänama väga, et õpeta Eeva Kalbu selline, kus meid saab nüüd ole. Mujal elada ei taha, mujal konna teel on paha. Shubidubidu,